Kanmah Hakha peng ah khin hme hmun hnih ah an ṭhen. Hmun hnih an ṭhen i hmun kha atu he me hmun khatnak aa zuam ding pawl an si. Mah me hmun pakhat ah hin aa zuam hnga dingmi he position pakhat aa cuh hnga dingmi he atu ka han biaruahnak ah kan telpi mi Pu Thla Hre independent in si. Ma cun atu a kan telpi mi e Pu Phir Maung si USDP in aa cuh ve ding si. Ma cun Pu Rubin a um rih mah kha independent aa cuh ve ding si. Annih kha kan van pehtlaih khawh deuh lo caah khan aa tel khawh lo si. Ma cun CNLD in Pu Van Chan Ceu si kan sawm ko na khan kaa tel la lo ti ca khan aa tel lo e. Ma cun Pu Sanni Thang Cung zong he amah pumpak in kan pehtlaih khawh kan si thiam ding khan kan pehtlaih ko na khan khualtlawng peng ah aa manh lo aa tel kho la lo te khan a kan ti ca khan atu tan hi anmah pahnih lawng he a kan telpi kho mi an si. A dang zong hmuh nan duh ko hna lai nain an mah pahnih he tutan cu kan vun zoh hna lai. E nan Pu Hre si zong ah Pu Pu Mawng na si zong ah nan pahnih cungah lunglawmhnak tampi kan ngei e. Atu bantukin nan caan te tawt lak tu lio cu nan ca biapi tak caan che e mah tluk caan te tawt caan na kan pek ca khan kan i lawm timi kha CCNIO zong van chim ta ka duh e. E tu ni kan biaruah hnga ding cu a dang kan biaruah tawn bantuk si theng lo in khe kan i hal sasai bal lomi pawl deuh kha kan i hal lai i kanmah kan duh ning kha cu kan i tel i tel dih usalaw a phun dang te zong kan kal hnga ti nain van i tel dih lo ca khan kan me khun pawl kan van thlen ṭhan ne ma cun timi kha kan van chim ta ma cun siseh law a pakhatnak ah Pu Pu Thla Hre nangmah nih nangmah kong tawi te kha van kan chim ta law. Hello, hello. Eh, tuzing caan i caan ṭha ka hmuh caah hin na zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Keimah cu Pu Thla Hre ka si. Ka pa Pu Ṭial Ar, ka nu Daw Hram Thluai a si. Halkha Dawrhlun ah a chuak i Dawrhlun in a ṭhangmi te ka si. I keimah hi chuahpi unau pahleili ka ngei, pa pakua nu panga kan si. Keimah hi a bik ka si. Keimah cu GAD an ti oh ka sianginn kainak ka vun chim ta lai. Keimah cu high school 1 in tanghra ka awng i BA Geography hi Mandalay University in degree pakhat te ka hmu ve. Hi GAD zung timi hlan lio Pitu Kawngsi yung ah khan Thui Thui Ocho i thana ah khan kum 17 ka tuan hnu ah 1990 kum ruk ah Pathian nih a ka cawisan i myone hmu dirhmun in sipin myone sipin zung ah Tonzang ah kaa ṭhial. Tonzang in Mungyawa in Kalaymyo in Falam tiang kum 16 kum 17 chung hi kaa dang ah ka um i cu hnu ah 2013 ah khan Pathian nih a ka cawisan ṭhan i Chin ramkulh sipin lutlai dirhmun in Halkha ka rak ṭhial. 2013 in 2018 tiang kum nga chung hi Chin ramkulh sipin lutlai dirhmun director dirhmun in rian ka ṭuan. 2018 August thla ah kumtling pengsen ka la. Pengsen ka lak hnu ah Halkha ah Pilota te ah khan ka um i cu kum hnih chung ah hin Halkha nih a herhmi paohpaoh hin zeipaoh an ka fialmi kha ka si khawh tawk ka ṭuan i nihin ni ah kan ṭuan liomi cu zei si ti ahcun Lairal lungphun 1900 kum 17 in kum 21 tiang kan pupa hna nih mi kut tang um kan duh lo tiah an ti i ral a rak thomi hna cu kan pupa hna cu thong a tlami zong an um, a thi a lomi zong an um i cun harnak tampi ingmi zong an um. Cu hna philh lonak caah Lairal lungphun kan tuah i atu hlan lio ah ralkap tili kan ti, atu cu Lairal tili kan ti cang Halkha khin. Cucu kan lim cang i a rauh hlan ah ca kan tar lai i cucu zapi theih in onnak zong kan tuah lai. Cu Lairal lungphun tuahnak ah cun chairman dirhmun ah ṭuanvo an ka pek caah chairman dirhmun in ka ṭuan i atu hi ma cu ka tuah liomi te si. I keimah cu atu 2020 thimnak ah hin Chin Pyine Hluttaw Mesanda nih hmat in state one in independent in thim dingah aa timmi ka si ti kha upatnak he masibik ah vun chim ka duh. Nan zapi cung ka lawm. Pu Phir Pu Phir ama nangmah na vun kan chim te ko la. Eh, ka lawm. Kei cu Hniarlawn khuami Reverend Nawl Tling le Pi Sung Ci nih 1958 April ni thum ah an ka hrinmi ka si. Keimah cu fimnak lei in catang ngeimi zong ka si lo, sinain tanghra tiang lawng a kaimi ka si. Mirang le tinchia he ka rak thiammi phun a si caah Hniarlawn ah hin tuaiphe a leran cawng ah 1976 in 86 tiang hi lo ah ka pe. Ka subject cu Mirang le tinchia hi si. Cun kum 2009 in kum 2010 kha mi an har deuh caah sui ah a leran cawng ah lo ah ka pe ṭhan. Cun khuabawi hi caan karlak tete in atu hi caan nga tiang khuabawi ka ṭuan i MP cuh kaa duh ve caah atu hi khuabawi cu kaa ngol cang. I keimah cu ka hme tein thingphor lo thlo sifak fa ka si i khuate lei sifahnak le harsatnak he a thei vemi ka si caah Laimi hi lothlawh thingphorh nakin remrel deuh in kan nun can khawhnak hnga hi ka duh bikmi le ka lungthlitum le ka saduhthah a si. I keimah cu UNDP siseh, Karet siseh, cun Kawlram tin Seipiu zi lei in tinṭan peknak hi kum 30 chung ah hin caan tampi pek in lothlawh cinthlaknak he le zuatkhalhnak tinṭan he a kai pengmi ka si. Cun Pathian nih a ka zaangfah i misur wine tuahnak le misur cinnak le cawzuatnak hi le vok zuatnak hi Europe ram ramli tlawnpah in France ah hin Paris khua ah ka va leh lai. Cuticun ka thinlung put cu Laimi lothlo hna sifah harsatnak in kan luat khawh deuhnak hnga ding hi aa timmi ka si caah MP ka luhnak si ka lawm. Okay, kan i lawm. I kan i lawm i kan biahalnak ah khan pakhat ah van kal u law. Zei ruang ah dah MP zei ruang ah dah Pu Phir Mawng kha van in hal hmasat ning law. Zei ruang ah dah MP zei ruang ah party tampi lakah zei ruang ah dah USDP thang hi naa thiam me? Ma cun US USDP ah na um timi te kha van kan chim ta law. Ka lawm. Ka lawm taktak. Zei ruang ah dah USDP hi mi tampi nih an rak ruah thiam lomi party ah hin nihin ni tiang ka um ka ti ahcun kannih hruaitu hna hruaitu pawl Tingsing hei ti bantuk, Hung Ngai ti bantuk, cun kan Lairam ah atu lio ah party au ka ṭha simi Dr. Hmuh Thang te hna he an nuncan le an sining ka zoh tikah hin mah hna nih hin Kawlram mipi rawhralnak ah hin an kan hruai hrimhrim lai lo ti mi hi ka zumh. Cun an mu le an mai zong kha ka zoh ka zoh le ka rel ve tikah hin ningcang tein rian a ṭuanmi an si timi ka hmuh caah zeisi hmanh ah USDP hi hmailei ahcun mipi nih bochan tlakmi party a si lai kha ka rak hngalh ciami si. Cu ruangah cun USDP hin kaa dang party cuh loin cozah zong a ser kho dingmi si. Cun Kawlram mipi nih hmailei ah zumhtlak in a dir kho dingmi party an si ti kha ka ruah caah USDP hin kaa cuhnak a si. Ka lawm. Lam Pu Thla Hre sin kha van kal ning lawm. Nang hi NLD ah member zong na si ma cun hruai ding thimnak zong khan NLD in lut ding na si nain nanmah party chung thimnak na tla na tlak ruangah independent in na dir e zei ruangah dah mah NLD khan um ko lo in zei ruangah dah independent hin na cu timi kha cheukhat nih cun a tampi nih cun an an in vui phannak kan um kan ti lai cun kawl holh kan thiam ahcun hmunhma a duh ruangah independent a dir te te hna in independent dir pawl kha an in timi hna an tampi. Nangmah nih ta zeitindah na ruah, zeitindah na dir hmun se, zei ruang dah independent na dir timi kha? Eh a tha. I keimah hi Pathian nih pension ka lak hnu ah damnak a ka pek i atu tiang hi Pathian nih a ka zaangfah, rian ka ṭuan kho rih. Ka thinlung chungah ummi hi mi zapi caah ṭhatnak zei ka tuah lai timi lawnglawng ka thinlung chungah a khah in a khat. Cucaah cun atu thonghnih le kum 20 thimnak ah hin lut kho ve ning law timi hi pension ka lak ka in ka rak ruah ciami zungzal si. Cucaah cun atu lio ah acozah a tlaimi NLD party hi zeiti tal in remh a herhmi kan remh kho hnga maw? Ser a herhmi kan ser kho hnga maw mipi caah timi ruahchannak in thimnak ah ka lut ve. Primary election ah ka luh tikah khan kei kha a yan lawnglawng ah reserve lawnglawng ah vun ka chiah. An vun ka chiah tikah mah primary election lio ah khan NLD EC chungin buaibainak le tuaitamnak tete a rak um. I a chung bia dang kha cu kan chim lai lo i vai ah khan state one in ummi kha P2 an vun chiah. P2 kha state one an chiah. Cuti in thimnak ah an tel lo ti lomi zong kha state one an vun chia ṭhan ti bantuk thlennawnnak tete kha a rak um. I keimah cu a hlan tein khua ca ram caah miphun caah ka ṭuan lai. Keimah pumpak ca le chungkhar caah ruah ding samfa ti hmanh a um lo. Cucaah miphun caah biatak tein ka ṭuan lai timi hi kaa timh ciami si caah hi NLD election ah hin kaa tel lo si si ahcun independent ka lut lai ti hi ka rak ruah ciami si. Cucaah cun independent ka luhnak hi si. Zeicah independent hin ka luh ti cu party dang nih an ka sawm ko, tampi nih an ka sawm ko. Asinain mipi aiawhtu si dingah party pakhat men aiawh si loin mipi ka mi hmun chung mipi zate aiawh si dingah party le keimah le mipi karlak ah daltu party um lo um hlah seh. Cutikah independent timi cu democracy cu ukphung nih phungphai ning te a onmi si ve. Cucaah cun mizapi caah hmual ngei ka ṭuan kho lai ti kaa ruah caah atu bantukin independent candidate ah ka luhnak hi si ti kha a tawifiannak vun chim ka duh. Ka lawm. Okay. Kan i lawm e. Amat cu atu atu cu nan nih cu fawinak cun nan hmunhma kha ke ai rolh ding nan si. Va tling u law, va in thim hna seh law. Zei ruang ah dah nan atu nan hmunhma nih he ke atu hin pakhat khat nan lung chungah kan mah hi teinak hmu si law okay kam kan kam hmunhma ca hi mah bantuk policy te cu remh ka duh nan timi atu lio nanmah a foinak cun hlut ke Hakha Hluttaw ah tuah khawhmi tuah khawh ding a simi pawl nan sia zei pawl khi dah nan sia herhmi um ma nan sia herhmi um ahcun mah te kha Pu Thla Hre nangmah na vun kan chim hmasat law zei pawl hi dah thlen na na duh ma cun zeitin dah na thlen la hoi thleng kho hlah law ta ti pawl kha a vun kan chim ta law. Oh, oh, si si si. A ṭha tuk na ka halmi hi. Pakhatnak ah thlennak timi cu ka duh bakmi si. Thlennak ka tuah lai, ka tuah khawh hrim lai ti kaa ruah caah atu thimnak ah ka luhmi hi si. Hi pakhatnak ah thlennak ka duhmi cu kan lungput hi si ko. Sotvuar lei deuh kan ti lai cu. I self reliant timi mah thazaang bochannak te khi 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 thinlung khi ngei usih law kanmah thazaang tein Lai miphun Chin miphun i ṭang ve cang usih timi te kha ka hmaithlakmi pakhat si. A pahnihnak ah democracy le ṭhanchonak. Democracy le ṭhanchonak hi biatak tein ka hmaithlak i hihi biatak tein thlennak tuah kho ning law hihi kan miphun le kan ram caah a ṭha bik lai timi kha a tawifiannak vun chim ka duh. Cutiin a pathumnak ah a ningcang tein rian hi ṭuan usih. A ningcang tein democracy ram ahcun mipi nih theih lomi rian kan ṭuan ding um lo. Mipi he naihniam tein bia i ruah i rian hi kan ṭuan ding si. Khate kha ka hmaithlakmi si tiah a pathumnak ka vun chim duh. A donghnak le a biapi bik in thlen ka duhmi cu zeidah si ti ahcun mipi caah atu NLD acozah i a chambau biknak cu zeidah si ti ahcun Hluttaw le acozah le upadi piu i ocho i tayase yi kha acozah kan timi si. I mah tikah khan Hluttaw le Hluttaw nih khan acozah ṭeiṭun hmuh a tlawm tuk. Kan mipi caah kan miphun caah Chinpi ne Hluttaw nih Chinpi ne asuya ṭeiṭun hmuh tuahmi a tlawm tuk. Cun Hluttaw le asuya cheiset hmuh pehtlaihnak a tlawm tuk fawn tiin ka hmuh. Hluttaw timi cu policy maker si, law maker si. Cutikah mipi caah zeidah a ṭhahnem lai timi kha ruah lengmang a hau. Cu lawng si loin Pyine Hluttaw in Pyithawngsu Hluttaw ah upadi pinsin dingah, upadi remh dingah, upadi tuah dingah tampi thazaang a pek i pehtlaihnak kha a tuah a tuah a hau fawn. I Pyidawngsu Hluttaw he zong kha cheiset hmuh a tlawm tiin ka hmuh. Cun pakhat a bau rihmi cu zei dah si ti ahcun upadi pinya sin tampi kan ngei. Halkha zong tampi an um. Cun ramchung lawng si loin ramleng zong tampi an um. Hi upadi pinya sin pawl hi hman hi Hluttaw pawl nih a tak in upadi phungphai miphun caah a ṭhahnemmi paohpaoh hi sersiam khawh ding kha a biapi tuk tiah ka ruahmi si. Law enforcement hi biatak tein i hmaithlak i tuah ding hi kaa timhmi si. Tahchunhnak ah thongkhat zakua 48 Chin Act upadi remh a hau. Cun Zipmiu upadi, Zipmiu keisa hi a biapi taktak kan miphun a hrawkmi si. Hihi kan remh khawhmi si. Zipmiu license he pehtlai in. Cun zin license atu zin sikan lan sikan he pehtlai in. Cun sipin upadi zong hi update a si ti lomi tampi um. Hi zong hi kan remh awk si tiah tahchunhnak ka vun chim duh. Cucu vial cu thlen ding ah si kho seh law tiah ka ruahmi si. Cute cu tawifiannak vun chim ka duh ka lawm. Okay, thlen ding si ti cu a fawi ko, a fawi na chimmi ṭha dih em. A fiang deuh tein theih ka duhmi cu hau he zeitin dah na thlen la tahchunhnak ah pakhat namuna van kan pe ta law tahchunhnak van kan pe ta law ka duhmi cu atu kha mah te lung mah te i bauhchannak lungthin ngei ngei u law ti ka duh tiah ka mem hun na um seh ti na duh ka duh te na van timi khi si ko rua e. Zeitindah anmah tein lungthin bauhchannak lungthin an ngeih khawh hnga nak ah zeitindah na tuah la na tuah hnga dingmi pawl kha pakhat hnih van kan chim ta law. Pakhat te na cia a biapi bik cu fimthiamnak hi si. Fimthiamnak hi kan i hmaithlak taktak hau. Atu ah federal democracy kan duh tiah kan aupi lengmang nain federal hi vuk tiah vun hmu i si law tahchunhnak ah atu kan buai dih lai. Zeicahtiah cun kan sining nih khoi a fimthiammi kan fa kan nau nih asiloah department kip ah asiloah uknak lei ah zei bantuk thiamsang dah kan ngeih. Chim duhmi cu fimthiamnak hi kan i hmaithlak lai. Hihi fimthiamnak kha ngeih hnu ahcun mah thazaang i rinh in dir khawh a si. I India khi zoh usih law India khi acozah nih cun a uk ko nain governor le DC pawl khi governor le DC pawl khi kha pawl nih khin nawl tampi an ngeih ve. Cucu pawl bantukin kannih zong hi department kip ah hin kanmah Chin miphun Lai miphun nih department kip hi a lu hi tlai ve usulaw director dirhmun zong hin um dih usulaw khakha kan i hmaithlak ding si ti ka ruah. Cu lawng si loin holh zong hi Kawl ca le Kawl holh zong hi kan thiam si cun Kawlmi zong hi a tampi kan iap khawh hna lai. Kan tei khawh hna lai ti ka ruah. Kawl ca he siseh Mirang ca he siseh thiam kan hau. Hi vialte fonh ah hin kan lungput kha biatak te a ṭhanchoter lai i khakha biatak tein self reliant timi mah le mah thazaang ritnak kha tampi a chuahpi lai i a tak kan va kal tikah khan kan ṭuan khawh fawn lai timi kha zumhnak ka ngei. Cu te cu ka vun chim duhmi si. Okay, kan i lawm. Pu Phir Mawng sinah khan kan kan halmi hna kha cu i khat ko seh law nangmah nih tah zei bantuk pawl atu policy ah maw atu hman liomi ah zei pawl hi tah ka siarem lo e zei pawl hi dah MP tling ning law rep ka zuam hnga timi kha vun kan chim ta law zeitindah ka rep khawh zeitindah na rep lai timi zong kha kan chim chih law thlen ti lawng kha si lo in maw? Thlen le remh timi ah hin ka lawm. Remh ti deuh in keimah nih cun ka duh. Kan zulh ding phung hi cozah zong nih upadi tampi a rak ser ko. Sihmanhsehlaw upadi zong hi kan zoh a si ahcun rule by law hi minung tampi nih kan hman deuh i rule of law timi hi dinfelnak deuh in hman hi ka duh. Cucaah cun kan minung sinak hrimhrim hin dinfel kha rak biapi tuk. Atu ah hin upadi cu tampi kan ngei ko nain a tlaitu nih khan upadi ning in kan zul lo timi hi tampi ka hmuh. Bianabia ah Hakha in lo kan zoh a si ahcun ṭhehmi a tampi um i ṭheh lomi zong tampi um. Cucaah cun mah hi rule by law in an kal caah a si. Rule of law in kal u si law hramthawk te hin thil hi aa rak ningcang tuk hnga timi hi ka hmuh i cucaah cun upadi kan zulh ning zong hi a dik le a tak khin zul u si law remh u si law timi hi ka duh ngaingai ve. Cun fimthiamnak lei he aa pehtlai in U Hre chimmi kha kan ka duh ngai ve mi si. Sihmanhsehlaw atu ah hin fimthiamnak lei ah a chambau ngai rua tiah ka ruahmi cu atu kan cozah nih hin sianginn tampi a kan pek luaimai i mi cheukhat cu kan i lawm ngai. Sihmanhsehlaw a sianginn lawng kha fimnak a si lo i sazate kha tlam an tling ti lo. Cucaah cun fimnak lei kan ti zong ah hin atu tuan deuh i ningcang te kha a hau. Cucaah cun khua pakhat ah siangngakchia pa zeizat dah a um, peng pakhat ah siangngakchia zeizat dah a um, a cawng ding zeizat dah an um i a leran an i tlak maw, a ṭhehṭan an i tlak maw, sazate pa zeizat dah pek an herh timi kha tuaktan loin mipi hlennak le mipi sinin zei kan ti lai fiangte kan chim ko si ahcun hmailei ah ṭhutdan i cuh khawhnak ca ding lawnglawng kha kan ruat sual i mipi kan hlenmi hna kha kan i hngal lo i mipi zong nih an kan hlen timi kha kan i hngal lo. Cucaah cun sianginn nak nak cun sazate zong kha a rak biapi timi kha ruah a hauh caah hin sianginn pinyazi lei kan dah zong ah hin remh le khen a hau hrimhrim timi hi ka hmuh ning a si. Cun atu ah hin vawlei lei kan zoh a si ahcun Lemeya kan dah ah hin khen le remh a hau ngaingai. Zeicah kan ti si ahcun pupa pupa ram kan timi zong hi kanmah Lai Laitlang ahcun pupa ram a um lonak hi lehhmah pakhat hmanh a um lo. Pupa ram lawng te a si dih ko. Sihmanhsehlaw hi pupa ram kan humhakmi zong hi a humhaktu lei zong in kan palhnak tampi a um i cun cozah lei zong hi kan palhnak tampi um ve. Dum le hau te le cawthlam te le thingkung te a rak cingmi hna kha ana full ana tukin ting i zapi caah samh timi zong kha a rak hmaan lonak tete a um. Cu bantuk cun land law upadi zong hi remh le then tete zong kha ka duh ve timi zong kha chim ka duh. Cun cinthlaknak ah hin Laimi cu sifak santlai lo kan si tikah hin cinthlaknak ah hin investment timi hi a yin hi timi hi tampi kan hau. Cu a yin hi cu ramleng in maw asiloah cozah nih maw cu a dang ah kan van i ceih te lai te mah na van chimmi kha a tling ngai ko e ka a ruang cu ka me khun vialte na ka chim kat dia cun hal ding kan ngai ti so lai lo. Eh okay Oh, kan i lawm e. Atu si cun mah ka van peh lalo ko law atu pawcawmnak kha na van chim hnik mi kha si ko ruate ka ruat te. I pawcawmnak kong lei ah hin van kal u selaw nan nih cu a fawinak cun atu nan me sandah nan me an thlatu hnga hna mipi he Hakha Dawrhlun Pirota Khuathar me peng dihlak le Zokhua peng ah aa cuh ding nan si nan nih he. Mah pawl a foinak cun Hakha Dawrhlun Pirota Khuathar mi e peng le Zokhua peng nan si tikah kan nan mah nan nan me hmun pawl ca han maw khi Laimi huap cun a dang kan hal te ko hna lai e nan nih cu nan mah me kha hmun te kha kan hal ko hna lai a ruang cu nan mah kha naih niam tein khuasa hnga ding nan si caah khan in zei pawl khi dah pawcawmnak ah tuah piak hna usulaw ta chun me peng si zong zo kha peng si zong ah zei pawl hi dah ma cu Hakha tu kan van chim mi a sang pawl kha zei pawl hi dah pawcawmnak ah khi khi an pawl ni cawm khawh hnga nak caah cozah ah khi nawl ngei mi si law zei khi dah tha kan pek hnga ti nan ruah? Oh, si keimah nih nangmah van chim sat ko law. Atu ah hin Lairam ah hin keimah cu sifak santlai lo khuate in a ṭhangmi ka si tikah khuate kan pawcawmnak a bik in cun lothlawh cinthlaknak hi si. E lothlawh cinthlaknak he pehtlai in adang adang kawl lengmang nak cun hihi a awngmin hihi cu a rem a ṭha ti ka hmuhmi cu misur hi si a pakhatnak ah misur misur lo hi kan tuahpi hna si ahcun misur cu pe thong thum in pe thong ruk karlak vialte hi cin khawh dih a si. Cun a changtu ah tawlreba timi wa u hi chimram deuh ah pe thong lin a tanglei ahcun ṭha tein a voi ko caah hi vialte hi cinthlaknak hi biatak thlak in kan ṭanpi hna si ahcun Laimi sifak kan um hrimhrim lai lo tiah ka ruah. Cun kan thingkung paohpaoh ah hin kan hmawng kip paoh ah hin pangpar ti khawh pan timi hi cin piak khawh a si ahcun kan vawlei le kan thlampang hi vawlei tang in sui le ngun chuak hmanh hlah sehlaw vawlei cung hin cinthlak nakin kan Lairam hi sui ram ah kan ser khawh ko lai timi hi 1996 Muko ah khan interview an rak ka tuahnak ah ka rak chim bal. Cucaah cun cinthlak hin aa cawm kho tuk dingmi kan si ko timi hi chim ka duhmi si. Okay, pakhat ten pathum hrawng na van chim i pakhat ten van hal kan duhmi cu kan tuah lai a ṭhami cu an ṭha dih ko e. Tahchunhnak pakhat in ka pe law ka duh. E tahchunhnak cu okay mitsur ṭha bik na te mitsur cu dah tahchunhnak ah tuahnak nawl ngei taktak mi dirhmun pha law zei bantuk in dah na tuah lai zeitin dah na bawmh hna lai na bawmh hna hnak ning te kha van ka chim ta law na plan ka ti lai cu. Amah mitsur an cin khawh hnga nak ding caah zei bantuk plan khi dah na bawmh khawh hnga hna te na zumh? Oh, si. E, Laimi hi atu lio ahcun kan piahtana a cang bikmi hi kan problem hi saṭil a si ve. Cucaah cun lo kan tuah tikah saṭil le cinthlaknak hmun kha a dang tein tuah a hau tiah ka ruah. I cucu kan ṭhen thiam lai. A ṭhennak lam cu tampi a um ko i cucun lo kan tuah tikah hin a lo va siseh, a khor cawh siseh, a cinthlaknak vialte hi cozah sinin lothlo hna nih tangka an cawi khawhnak ca ding hi a rak biapi tuk. Cucaah cun kanmah USDP kan chuah a si si ahcun tawngtu letama yiya wanci ṭhan ah kan ser lai i mah cu ṭhan ahcun lothlo nih tangka duhdim tein an cawi an cham khawhnak ding hi ṭuanvo kan lak lai tiah kan i timhmi si. Ka lawm. Okay. Pu Pu Thla nang nangmah nih vun kan chim ve law zeitin dah an pawcawmnak he atu na me hmun pawl caah hin zei bantuk hi dah tha okay bo hoi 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 bo okay tha na pek zei bantuk hi dah tuah piak hna usula ṭha hnga i an pawcawmnak ah santlai sing hnga ti na zumh? Ha si aman kan Laimi ca hin Chinmi ca hin a biapi bik in ka ruahmi cu zeidang nakin lo thlawh le dum tuah hi si ko. Ma cu papek in ka hmaithlak ding si tiah ka tinh mi si. I Chinmi cu kan pupa chan in lothlawh in aa cawmmi lawngte kan si. Atu zong hi 80% hrawng hi cu lothlawh in aa cawmmi lawngte kan si tiah ka ruah. I cucaah farm products timi lothlawhnak in thil chuahter khawhmi hi biatak tein thazaang ka pek lai timi hi kaa tinhmi a si ve. Hi cuka zawn ahcun zeidah ka langhter duh ti ahcun hi bantuk farm products tuah ding ahcun technology hi kan thlen hau cang ti ka ruat. Widang kel in kan tuah kel tuah thlawh kel thlawh salon technology hi kan thlen hau ti ka ruat. Cu ahcun lo thlawhnak thilri lo thlawhnak le dum tuahnak i kan tuah kan hmanmi thilri zong hi khenh a hmi deuhmi a ṭha deuhmi seh ti bantuk zong hman khawh kha makha biapi ngai tiah ka ruat. I cu lawng si loin lo kan thlawh tikah hi bantuk product kan tuah tikah hin zeitindah zeikuat market market hi research tuah i zei bantuk market ah kan tuah piak hna lai ti tiang zong hi a tampi ruah ka duhmi si. Cucu kan pawcawmnak ah pakhatnak A pahnihnak ah ka vun chim duhmi cu pawcawmnak he aa pehtlaimi si ko lai te ka ruah i ka thinlung chung ka vun ruahmi cu zei si ti ahcun Laimi hi Laimi chungin ram hnihnak le ram thumnak ti ko si mah a phanmi hi sing thum in sing li karlak cu kan si lai ti ka ruat ram hnih le ram thumnak ah mu hi vialte nih atu thong hnih kum thong hnih hrawng in ti usilaw atu kum thong hnih le kum 20 ah hin kum 20 si cang kum 20 chungah an kan kuatmi tangka hi a tlawm bik billion billion 200 in 500 kar si lai ti ka zum mu i mah ka zawn ah hin ramdang nih kan fa kan nau nih an kan bawmhmi tangka hi eidin ah kan hman thilpuan cawknak kan hman a biapi bik in pakhatnak a pahnihnak ah cycle le a ti kho deuh mi nih motor i cawk se a pathumnak ah inn sak se a palinak ah pengtlang ṭhanchonak ca zong cun tlawmpal cu hman si mah ka zawn ah hin mah tangka hi a tlawm te mi si lo cucaah cun sipuai business business pakhat hrambunhnak ah hi tangka vialte hi hmang u si law ṭha tein tangka hman thiam u si ti kha a tlangpi ka tar duhmi si tangka hi ṭha tein hmang thiam u si law hihi business hrambunhnak caah hmang u si law kan pawcawmnak caah hin a tampi san a tlai lai i sustainable development kan ti lai cu caan sau a nguhmi ṭhanchonak caah khan a biapi ngai lai tiah ka ruahmi si mi hi te hi biapi bik in pahnihnak ka vun chim duhmi si. A pathumnak ahcun tlanglo thawhnak in dum tuah timi kha ka kalpi mi si. Tlanglo thlawh cu kan thingram zong a pam tuk, thingkung zong kan hau, kan vawlei zong a pam tuk, kan kan fingtlang vialte a phong dih cang. Thingkung le a sa thu in airawl in tampi kan cing fawn lo tikah dum tu hi tuah usila dum le hau tu hi thial ti loin mahi tinge sin pawl tampi kan o hna lai mizapi aiawh kan si ahcun ti ramchung ramleng zong kan o hna lai i kan miphun ca biatak tein hi ka hmai tlak i lai i kan tuah si si ahcun a tampi pawcawmnak san tlai lai timi te hi vun chim ka duhmi si. Okay. Kan i lawm i pakhat te ma pawcawmnak lei kong khan van hal ṭhan kan duhmi hna cu atu nan me hmun chungah khan rian ngei lo an tampi. A fawinak cun kei he Zokhua peng ka si caah kanmah Zokhua peng chung zong tampi ka theih hna. Sianginn an dih rian an ngei lo pakhat hmanh mino paoh rian an ngei lo ko sulaw kan palh lai lo e. Mah pawl mino pawl rian ngei lomi pawl caah hin ta ta va in khe me va in pe hna seh law zei khi dah rian kan ser khawh hnga ka ser piak okay mah bantuk rian he ka ser lai tiah ruah mi te hna nan ngei ma nan ngei ahcun Pu Thla Hre nih van kan chim hmasat law rian ngei lo mi caah maw? Oh tha tha makha timhtuahnak tampi ka ngei mah he pehtlai khan i pehtlaihnak channel zong hi tampi ka ngei cang palen tampi ka suai cang kei cu i a tawifiannak ka vun chim lai mah pawcawmnak rian ngeihnak he pehtlai in atu farm products ka timi kha technology tampi kan hman technology kha khenmi deuh in kan hman sisi ahcun a fekmi market kan ngeih sisi ahcun sehzung zong kan ngei lai eidin a chuakmi sehzung zong kan ngei lai company tampi kan ngei lai rian a kar lai mino mino tampi nih rian an hmuh lai cun zatlang nun ah kan buaibainak zong hi tampi a zor lai ti kha ka hmuh ning si Cuahcun practical bakin kan tuah taktak i hihi kan, kan sersiam taktak a si si ahcun a hruaitu zong nih kan i hmaithlak si si ahcun rian hmuhnak ah tampi santlai lai timi kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. A pahnihnak ah company tampi Laitlang ah atu hin company tampi um i cu company cu 400 500 company kan rel cun 400 500 hrawng si lai. Hi company zulhphung hi phungphai hi kan ser lai. I hruaitu nih kan ser hau. Hi company zulhphung phungphai ah cheu thum ah cheu nih hi kanmah Chin miphun bak rian na ṭuanter hna lai ti kan ti lai. Cheu thum ah cheu khat lawng hi midang nih ṭuan hna seh. Cun an thiamnak cu aa lo cio lai lo, an skill cu aa lo cio lai lo nain an skill cio ning khan ṭuan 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 man lahkhah zong pek ding. I khate kha kan i hmaithlak sisi ahcun atu kan fa kan nau rian lo i ummi zong hi tampi rian kan pek khawh hna lai tiah zumhnak ka ngei. Cu lawng si loin pei ah center ah chim khawh a hau. Ni ai i cian ma hi ah a tampi kan herhmi tampi um rih. Kha zong kha chimrol khawhnak thazaang kan ngei sisi ahcun rian ngei lo pawl kha rian tampi kan pek khawh hna lai timi kha a tawifiannak ka hmaithlak mi si tiah vun chim ka duhmi si. Okay, Pu Phir Maung nang nang van kan chim ve law zei bantuk rian dah na na ser piak khawh hnga hna timi kha. Hi a pakhatnak ah ni pinya he UNDP si zong ah cun cozah lei si zong ah cun hika hin NGO a ṭuanmi Great NGO pawl zong nih ni pinya he tampi an kan chimh i tu tampi an kan chimhmi cu an kan chimh tluk in kan hmang lo. E mah cucaah cun a pakhatnak ah kan lungthin thlen kha a hau tiah ka ruah i lungthin thlennak ca hin tinṭan a phunphun kan tuah lai. Cu hnu ahcun investment a yin a hni hi kaa kip in hmuh khawh kan i zuam lai i an lungthin kan thlen khawh hna si ahcun atu self reliant mah te i bochannak kan ngeih hnu hnu a si ahcun cu kan thinlung cun kan thok lai i cun a zin ni hram kan kawlpiak khawh kawlpiak khawh kha kan i zuam hna lai i kan paw he kan i cawm kho hrimhrim lai. Rianṭuan duhnak thinlung zong kan ngei lai i rian loin kan um lai lo timi kha ka lungput le ka hmuh ning a si. Ka lawm. Okay, kan i lawm. Atu hi kan biaruahnak he a tan siseh lo ti ka duh e. Atu nazi cheu kan kal, nazi pakhat ahcun a dihlak in nazi pakhat siseh ti kha ka van duh pah e. E a hnu ah khan a van lut mi, a kan zoh mi nan um caah khan atu kan biaruahnak he Hakha Hakha peng ah mesandah ne pakhat ah ke hmunhma aa cuhmi, an hmunhma cuhmi aa khatmi, cun an mesandah aa khatmi pawl kha mipi nih hmuh kan duh hna lai tiah kan duh cio hna lai tiah kan ruah caah khan kan van tuahnak hna si. Pakhat pakhat te van tuah ding khan ca an tam tuk caah khan an dihlak in kan van tuah ṭimi hna si. Atu mah a van ṭhumi hna i thimnak an luh hnanak ding hmun cu Dawrhlun, Pirota, Khuathar, cu Me peng, Zokhua peng si. Mah hmun ah cun atu hi thimnak Hakha ah hluttaw ṭhu dingah aa cuhmi an si timi kha theihternak ka van tuah ṭhan hna i atu ah hin mah anmah annih he tu ke an min kan van ṭial bantuk khin Pu Thla Hre he independent aa cuh ding si. Pu Phir Mawng he USDP in aa cuh ding si. CNLD in Pu Van Chan Ceu kan sawm ko nain aa tel duh lo. Cun Pu Sani Thang Cung NLD kan sawm ko hna nain an i tel duh lo i Pu Rubin tu he kan pehtlaih kan pehtlaih kho deuh lo caah aa tel kho lo i minung panga mah hmun ah hin aa zuam ding an si. I an i cuhmi hmun hmun zong aa khat cun an me hmun zong aa khatmi pawl an si timi kha theihternak ka van tuah tak ṭhan hna i i mah kha a hnu a van lutmi kan um caah khan mah ka van chim tak nak si. Atu cu pakhat Pu Phir Mawng khan Phir Mawng khan van hal ta kan duh ṭhanmi cu atu ah tahchunhnak ah kei hi Zokhua peng ka si ca Zokhua peng kong cu ka theih dih i atu khi Zokhua peng nih khin me in thla hna seh law zei khi dah Zokhua peng khin zei khi dah tuah ning law tahchunhnak ah ka hoi la ka u sala khong an bik Zokhua nih khin zei khi dah an herh te na ruah? Atu lio ahcun cozah nih ti mei lam timi hi a tuah khawh pah cang. I ma cu caah cun Zokhua peng nih an herh bikmi cu cinthlak le zuat khalh hi a si ko lai tiah ka ruah. Cucaah cun cinthlaknak le zuat zuatkhalhnak he an lungpem lak le lungtho lak le ṭuan kho lak in kan cawnpiak hna lai i a cunglei kan chim bantuk khan wa u siseh cun sapit siseh mah pawl kha kan cinter hna lai. Cinnak lungthin ngei lak le tuah kho lak in a yin hnih zong kan kawlpiak hna lai timi kha ka duhnak si. Okay, khuapi chung kha cu van um deuh ko seh law Pu Thlar Hre nangmah atu me pek nga khin atu ta chunak an chuncung khi khong an bik si. Chuncung caah khin va tling law chuncung ne me in thla hna seh law zei pawl khi dah na tuah piak hna hna zei pawl khi dah hei tuah piak hna ning law ṭha hnga ti na ruah? E zei pawl khi dah an herh an bau ti na ruah? Si. Chuncung in na ka tahchunh piak caah Chuncung he pehtlai in ka vun chim lai. I ka mi hmun chung a si. I Chuncung hi Halkha peng ah khuatale cun khualipi bik cem a si. I Chuncung hi kan i hmaithlak taktak hau. Cucaah cun khualipi a ṭhanchonak ding ah a bawmtu Cawṭho Khan khua cu Chuncung bak hi si. Cuahcun Chuncung hi Chuncung i ummi nulepa u le nau vialte hnangam tein le ṭhanchonak caah i hmaithlak tein ṭuanpiak hi kaa timh zungzalmi si. I atu ah national natural park kong he siseh, cun an ramri kong he siseh, buaibainak tampi um. Hihi Chuncung i an dirpimi hi ka dirpi hna lai. Biatak tein ka dirpi hna lai. Cucu kan miphun caah ka dir si ve. Mah kha pakhatnak ah. A pahnihnak ah an pawcawmnak caah hin Chuncung hi hleikhathi zong tampi um. Atu i cinthlak le zuatkhalhmi zong tampi an ngei. Hi he pehtlai in atu i tuan deuh ka chim cangmi an thil chuak farm products tampi a chuak dingmi hi biatak tein ka hmaithlak lai ka bawmh hna lai ti a pahnihnak vun chim ka duhmi si. A pathumnak le a donghnak ahcun zei a si ti ahcun ka hmaithlak bikmi cu zarkhat ah weekhat market ka tuahpiak hna lai. I hmunhma ka halpiak hna lai i ṭha tein inn ka sakpiak hna lai. Zarkhat ah weekhat market ka tuahpiak hna lai i tiphul hairawn macun Falam lei cun ramthlo tiang an ra lai i ani cu lam zong a ṭhat tuk cang caah zarkhat weekhat market ka tuahpiak hna lai. Khan hi khan an pawcawmnak ah tampi business kha a kaiter lai i pakhat le pakhat an thil kha a man lai. Cun tilva an zuatmi zong a man lai. Kha te khan pumcawmnak ah tampi a bawmh hna lai timi kha ka hmaithlak mi si. Cu vial cu ka vun chim duhmi si. Okay, kan i lawm e. Atu Khuate kong cu kan van chim i atu nan me hmun ah Hak khuapi chung a simi cu Dawrhlun, Pirota, cun Khuathar he khuapi chung ah cun si nanmah me thlatu ding khua cun si sang cun si hna i atu hi Hakha hi kan theih cio bantukin kei he ka hin ramdang ah hin inn a yawng wi tuahmi ka si caah Hakha nan inn man khi a fawinak cun Ke kanmah US se tluk se atu a foinak cun kan US inn man ha khat rian le nan ngei lo mu cun foinak cun rian zong um lo mu cun khua ṭhangcho khua a foinak cu ke i cawmnak mi nih patmi khua zong si lo nain mi mi zapi caah inn ngeih a fawi lo mi te ruang cu inn man fak tuk mah hi hi tahchunnak ah nanmah hoi hna MP va tling in thim hna seh law tahchun inn ngei lo vialte te pawl nih khin inn an ngeih khawh hnga nak ding ma cun mah tluk khua maw Kawlram ah sifak bik mi state ah mah tluk hin kan inn man te hna a fah mi he zeitin dah tol nan tolrel kho hnga ma timi kha Pu Thla Hre nangmah na van kan chim hmasat law zei ti bantuk in tal tuah khawh mi si hnga ma timi kha. E e a ṭha ko na vun ka halmi ṭha. I Halkha hi mizapi nih mu khuatalei zong siseh ramkulh chung zong siseh ka dang lamhlat zong siseh an pan duhmi si ko. An pan duhmi si lo nan timi an pan duhmi si. An pan duhmi a simi kha tlangtlatu nih hruaitu nih kan hngalh hrim hau. I a bikin tu na vun chimmi inn hmun man hi zeicahdah kai timi hi zeitluk dah a man fa ti ahcun atu Halkha inn hmun man hi Buchoh lam ah pawng pe 50 le pe 60 khi ting thong thum tang tum lo 50 le 60 khi i square square feet in kan chim si ahcun square one one feet ah hin one foot ah hin pei si ting khat si i Rengkun Rengkun inn hmun nak hman a sang deuh dar maw ti awk tlak khi si zei ruang ah dah ma hin inn hmun man hi a san i hiti hin a tum khawh lo timi hi a hram bik pakhat cu zei si ti cun mi nga pata sa so an pek hna lo caah si mah kha hram bik pakhat si a ruang pariat pakua um ka vun chim te lai asinain a hram bik cu mi nga pata sa cho hi pek phung si atu ah inn inn hra a tlar lai inn hra chungah inn thum nih mi nga pata sa cho an hmu inn sarih nih an hmu lo an sok len zong hmu kho lo ziah mipi IO tu nih kha kha kan tlang tlak lo tlang tlak u si mi nga pata sa cho cha tein inn le lo he rem ṭhek ṭhek um cang mi cu pe di u selaw hi inn man hmun man cu a ṭum hrim lai i inn man kan ti tikah vawlei man aa tel chih inn cu vawlei cung i dirmi si caah vawlei man he inn he tuak chih si tikah mu i khakha a hrampi pakhat si ti ka vun chim duh cun a ruang cu pakhat hnu pakhat ka vun chim duhmi cu zei si ti ahcun minung kan karh i Halkha hi um duhmi zong an um Halkha in inn dang chuakmi zong an um i demand a duh zat in pek khawhmi um lo khakha kainak bik sullam pakhat cu si ve pahnihnak mu a pathumnak ah Acozah nih khan hi kong hi mipi nih a intuarmi si caah i hmaithlak ding simi kha a hmaithlak lo. I hmaithlak in a ṭuan ding si timi te kha ka vun chim duhmi si. Cu hnu ah inn hmun hman ding ah hin inn hmun hmuh ding ah hin inn hmun a soktu nih a process hi a rau tuk. I union nih cun Pi Thawng Su Pi Thei Wun Ji nih a thanh balmi cu si cun ni 40 le ni hnih ah nan tuahpiak hna lai ti si. Ni 42 cu chim lo kum khat zong an tuah kho lo. Khakha zong kha hrampi pakhat si. Cun sifak santlai lo nih inn hmun hmu kho lo. Kha zong kha zeicahdah thleidannak a um? Khakha vialte kha kan sersiam dih hau. Cuti cun nawlngeitu nih mizapi zawn ruah hau. Cun tlangtlak zong thiam hau. Vawlei tlangtlak hi thiam ngaingai hau. Upadi zong rel hau, lo thung lo zong theih hau. Vawlei tlangtlak he pehtlai in. Cun hman cangmi, hmuh cangmi kha cu license pek dih ding si timi kha ka ruahmi si. Cun a donghnak lei ah zei si ti cun palen suai zong hi thiam hau. Khua ṭhancho tikah demand um tluk in zeitin dah kan sersiam lai timi zong palen suai thiam hau. A donghnak ka vun chim duhmi cu son kan platform an ti. Zei si ti cun Chin miphun hi Chin miphun pakhat si ahcun fapa ngei lai ti si. Meithal tharpir ngei lai ti si. Cu hnuah inn a ngei lai ti si. I inn hi kan i hmaithlak tuk Chin miphun nih. Inn cu vawlei kan hmuh lawng kan sak khawhmi si. Hi kan miphun sinak hrimhrim in aiawhtu nih kan i hmaithlak i hi inn hmun hi kan i hmaithlak biatak tein kan mi zapi nih an tinco khawhnak hi ruah hrimhrim a hau. I a bikin na vun ka halmi a hram cu mi inn license hi tlamtling tein tuahpiak hna lo ruangah inn hman kaimi si. Hi cu kan tuahpiak hna cun a ṭum phut lai, hnarcheu nak in tlawm deuh a ṭum lai. Hnarcheu tang ah a ṭum lai timi te kha ka vun chim duhmi si ta lo. Okay, Pu kan kan me khun kha ka van nolh ti lai lo e Pu Phir Mawng. Atu Hakha he atu ka tuan van chim bantuk khan US ha aa tluk bak se in man he. E rian le um lo ma cun a fawinak cun panh duh ti cu atu nai Keimah ka theihmi kan pawng hrawng hmanh ah hin Hakha inn cawknak cun Rangoon inn cawk miak deuh tete Rangoon lei a panhmi an tampi. Mah hi ta nangmah tu nai kan van chim bantuk khan nangmah MP va tling law hi pawl he zeitin dah na tawlrel hnga timi kha kan van in halmi hna kha si. A zeite paoh hmanh ah hin kan cozah nih hin rule of law he kan hman piak hna seh law atu nai Pu Thla Hre a chim bantuk khan me me hnga patta hna he hawi tein thlapa thlaruk maw kum khat maw chuah piak hna seh law ka duh. Cun a tlawmpal mi soiselnak kha si loin atu ah rian an ṭuanmi cungah ka hmuh tawk ah inn hmun hi a man tam tuk an hauh hna. Bianabia inn hmun hmun khat he awngbali in an zuhter hna. A tlawm bik ting 50 ting 60 nuhmei an pek hna. Nuhmei nih ting 50 ting 60 a ngeih si ahcun mi inn hlan in nuam te um kha an duh deuh cu. Cucaah cun inn hmun man a sang tuk. Inn hmun man a sanmi zong hi cozah san tlaih lo si. Inn planning an thiam lo caah si. Lam he cawh lo tein rak um hna seh law, lam he a pungsan lawng rak suai hna seh, lungte hna rak khing hna hlah seh law, inn hmun he ṭha tein rak rak phawzam hna seh law, inn hmun he ting nga maw ting hra maw a tam bik in rak tuah hna seh law, nuhmei zong nih inn a sak khawh lai. Atu cu si ti loin inn hmun man kha a san tuk tikah inn sa kho zong an um lai lo cu. Zeitindah inn hmun hmun kha tingza le 50 tingza hnih te hna an ngeih a si ahcun inn hlan i um pei an duh deuh lai cu. A har tuk cu ta. Cucaah cun inn hmun man a niam khawh nakhnga ding hi planning suai thiam hrimhrim a hau timi kha chim ka duh mi si. Ka lawm. Okay, kan i lawm. Inn hmun man tum mat tlawm duh cun Pu Thla Hre, ma cun Pu Phurmawng he me thlak an hau ko he. He ma cun theihternak mipi si van tuah ṭhan ka duhmi cu atu kan biahal ruahnak he Lai tlang huap zong si lo, a fawinak cun atu anmah me kuang dirhmun la anmah me kuang huap te khan kan halmi si. Ke a dangdang kha cu anmah pitu hluttaw hei ti bantuk amyota hluttaw pawl kan tuah tik hna khan biahal ding kha tampi ṭhiamṭhiam ding si ca khan atu cu anmah ha aa naihniam deuh kha kan halmi hna si timi kha theihternak ka van in tuah hna i. E ma cun atu a doknak chang a doknak chang ti ko selaw pakhat te bia van hal ta kan duhmi hna cu atu Pu Pu Thla Hre kha zei ruang ah dah atu Oh mah hi cu ṭha lai lo un ko sa lo ka me khun ka thlen sorry se. Chin mipi Chin mipi dihlak kan dihlak kan lung aa rual khawh hnga nak ah hin zei ni pawl hi ta dawn tu si bik te nan ruah. Timi kha pakhat Pu Phir Mawng nih kha van ka let ta masat sa lo. Laimi cu fing le fing fing le tlang le hor a tam tuk e. Kan i pehtlaihnak ah hin dawntu tampi a ummi cu lam le sul a si. Kan holh aa dang tuk. Mah ruangah cun Laimi kan lungrualnak hi kan holh aa dannak ruang le kan fing le kan tlang le kan hor le kan lam kan i pehtlaihnak hi a ṭhat lonak ruangah hin kan lungthin hi kan i khah lonak bik a si timi hi ka hmuh. Cun keimah ti lungput kan ngei tuk. Zei a si lomi zong nih mi upatnak kha kan ngei kho lo. Mah ruangah cun Laimi hi kan lung aa rual lonak cem hi peng le tlang zong kan ṭanh tuk. Cu ruangah cun peng ṭanh tuk lawmmam le tlang ṭanh tuk lawmmam ruangah hin atu lio kan sining zong hi a chuahnak a si. Okay, Pu Thla Hre nang tah zei bantuk hi dah a kan dawntu bik si, zei pawl hi dah kan van riam mu salo timi kha van kan chim ve lo. Si. Kan thazaang nganpi cu lungrualnak hi si ko. Atu Pa Mawng a chim bantuk te kha si ko. Lungrualnak hi hrampi bik cu si. I zeicahdah lungrualnak hi hawi tluk in ngei kho lo timi cu atu a vun chim ve bang khan keimah zong chim ka duhmi cu tribal group movement an ti i pengtlang si loin kan pawngkam minung lawng kan fingtlang te lawng ṭanh i a leng a kaupi in conh ti lo kha kha kan hmang. Kha kha level kha level pakhat tiang lawng khi kan hmuhmi a si tikah khi level pakhat tiang lawng si loin khua kan cuan dan khi kau deuh si law Chin miphun Lai miphun Chin miphun timi a huap kau deuh khin i zoh usulaw timi te khi mah te kha biapi ngai tiah ka ruah. I kan pengtlang cu kan dawt hau, kan khua kan ram cu kan dawt hau. Asinain khakha kan dawt lo cun mihrut kan si lai cu mu. Kan dawt hrimhrim hau. Asinain ramri ṭhen zia thiam hau ti ka ruat. I kau deuh in ruah kha pakhatnak ka vun chim duhmi si. A pahnihnak ah holh aa danmi hi a ruang pakhat cu si ko. Zeicahtiah cun peng holh, khua holh, peng chung hmanh ah khuate pakhat le pakhat holh aa lo ti lo. Aa lo ti lo i cun a hmangtu nih le kan khua holh te cu kan khua lawng ah hman ti loin ka dangdang ah kan chuahpi i kan hman lengmang fawn tikah kan khua holh kha kan ṭan tuk deuh. I kan khua holh cu tlau hlah seh, a hmaan, holh ko usih. Asinain khuapi kan vun phak ahcun khuapi holh holh ko sih zapi hmanmi kha holh ko sih kan khua te cu kan khua in holh ko sih timi khi ka duh deuh i ka kalpi duh deuh mi si. A kau deuh tein pehtlaihnak hi tuah ko sih. Hawikom zong pehtlaihnak zong a kau deuh lai timi te ka vun chim duh. A pathumnak ah phunṭanh kan ngei tuk. Phunṭanh Laimi cu nuisu in kan kal i nuisu cu kan ngei ani phun cu phun kha phun ti cu kan ngei. Asinain kha phun phunṭanh zong kha a herhnak zawn te um, ṭhatnak chiatnak i bawmnak zawn te um. Sihmanhsehlaw a ri khiak usih. Phunṭanh zong kha tlau cu tlau hlah seh. Cu he pehtlai in hi vialte kan lungrualnak ding he pehtlai in political dialogue hi kan tuah hrimhrim hau. I kan nih cu khakha ka hmaithlak mi si. Political dialogue hi a herh caan poah ah tuah a cu timi hi ka theih caah hihi tuah ding zong ka hmaithlak mi si. Cun action tradition timi nunphung le kan sining cang zong hi pakhat le pakhat naihniam te i pehtlaih khawh zong khi a hau. Minung cu tu le tu kan i hmuh ahcun kan i daw deuh i kan thinlung ah kan caam deuh i kha bantuk te khan atu tu i ton ding khi atu tu i hmuh ton ding kha biapi in ka hmaithlak mi pakhat si. Cu tikah cun zeitin dah kan tuah lai ti ahcun intellectual an ti i a ti ngian ruahnak kau taktak ngei i fimkhur tein te pakhat le pakhat kha Chin miphun pakhat dawk kan si unau dawk kan si ti thinlung put tein kan i pehtlaih ahcun lungrualnak kha tampi a chuak lai. Cu lungrualnak nih cun Chin miphun ṭhanchonak kha a bik in a kalpi lai ti kha vun chim ka duhmi si. Ka lawm. Okay. Kan i lawm atu cu MP hi hal kan duhmi hna cu ka theih lengmang mi cu a nai Kawlram ka tlun ah an chim lengmang mi cu ka theih mi cu MP pawl cu me kan thlak hna i fawinak cun kanmah nih kan thim hna i ton zong ton khawh an si lo. Mi cu kan tahchunhnak ah kanmah me hmun pakhat in kan thimmi pa cu kanmah me hmun nak in anmah pakhat khat lei khi a tuah deuh ti pawl kha an chim an fawinak cun an zai ka theih pah ma cun ton kan duh hna zong kan tong kho bak hna lo ti si e ramdang a tlungmi ca zong ah ma cun khuami zong nih ton khawh salo chungkhat le theih hngalh nih chimh piak hmasat lo cun ton khawh an si lo ti si in an nih ta MP tling ve law mah bantuk cun nan si ve sual kha maw maw zeiti bantuk in dah mipi ha i pehtlaihnak nan ke ser ser nan i tim mah cu vun kan chim ta ve law pu pu Thla Hre nangmah nih vun kan chim set ko law. Eh eh asi mipi IO in kan vun thim hna i thong hnih kum hra vui khat thong hnih le kum leng ah vui khat kan vun thim hna i mipi he kan i pehtlai kho lo timi zawn te ah khan mipi IO in kan thimmi hna nih an mawh lonak te pakhat cu zei si ti ahcun party minung an si. Party policy in an kal. Party i CEC hruainak an kal tikah mipi he naihniam tein ka um lai rian ka ṭuan lai ti tikhin party aw an ngai zungzal. Cucu party minung sinak i a chambaunak pakhat si. I cute cu pakhat ka vun chim duhmi si. I keimah cu atu ah mipi nih an thinlung chung te an ka chiah i teinak ka hmuh si si ahcun kei cu kaa hmaithlak dingmi cu mipi si ko. Party mithmai a pel hmanh ka zoh lai lo. I mipi nih duhtawk in fial khawhmi sal bantukin fial khawhmi ka si lai i asinain a cozah ahcun jingkawh pi dawh saka pio me zei kan ti lai ralṭha tein a su a tun ngammi a ṭeih ngammi bia a chim ngammi a check ngammi check and balance a tuah ngammi ka si lai ti kha zakhat zakhat kaa zum i kaa zum ruangah atu bantuk kaa timhtuahnak hi si. Cu he pehtlai in democracy chan ah hin ahodah nawl ngei bik ti cun mipi dawh an si cu. Hi dawh kan lungfian tawn lo cu. Mipi aiawh in ka kai lai i bawi ka ṭuan lai, an ka upat lai, ka khan chung an lu hmanh ah nawl ka hal tak hna lai ti kha kha ruahnak kha democracy ruahnak si lo. A chia tukmi ruahnak, chia kha tukmi ruahnak si. Kei cu phone an ka chawnh cun mipi sin ka kal lai. Anmah a herhmi ka va zohkhenh hna lai. Ka khan chungah department head pawl le a dangdang nakin mipi a lutmi kha pei usa pek in bia ka ruah deuh lai timi te kha ka vun chim duhmi si. Mipi he naihniam tein ka pehtlai lai. Ka tuah ṭuanmi zong mipi sinah chimfiannak atu tu ka tuah lai timi te kha vun chim ka duh. Okay, a fiang deuh van thei kan duhmi cu MP aa cukmi paoh nih cun mah hi cu kan i pehtlai lai ti hi cu nan chim pah cio ko e. Zeiti bantuk khin dah a fawinak cun ton khawh zong le maw pehtlaihnak khi atu an fawinak cun mah ton khawhnak lam ah khin ta zeiti phun khin dah maw pehtlaih mipi ha khin zeiti khin dah nan i naih khawh hnga ding ah ho paoh nih ton khawh tlaih khawh hnga ding zei bantuk khin dah pale okay tim timtuah na ngai. Oh, mipi he pehtlaihnak ding ahcun mu kan thinlung hrim kha mipi sinah um hau. Mipi sinah um bak hau. Mipi he kan i pehtlaih cun mipi nih zei duh ti kha kan thei lai lo. I keimah hi keimah kong ka vun chim ta lai. Acozah rian ka ṭuan lio ah sangkip ah tonbiaruahnak ka rak ngei zungzal. Mu acozah vuanṭhan bak ka si nain sangkip ah tonbiaruahnak ka ngeih zungzal caah nangmah nawl in mipi sinah tonnak tuah ti hlah ti tiang an vun ka ti. An vun ka thlauhmi ka si. Zeicah tonbiaruahnak ka ngeih ti cun sipin dai rian he pehtlai in, upadi he pehtlai in, zulhphung he pehtlai in, cun mipi nih kannih sipin nih sipin committee nih siseh, sipin vuanṭhan nih siseh, mipi zeitluk dah service kan pek lai timi khi atu ah Aa palh cemmi pakhat cu zei dah si tiah cun sipin upadi ah phungphai tampi um i poma 90 leng a ummi cu chungah cun 80 hrawng hi poma 80 hi mipi service peknak si. A tangmi pahra lawng hi mipi nih a zulh lo ahcun hitin a si nan zut lai dan nan tat lai timi si. Atu cu an i tlaihmi kha mipi dan tat ding lawng an i tlaih. Service tuah ding poma 80 kha an i tlaih ti lo. Kha vialte hna kha kha vialte kha chimfiannak kan tuah lai mipi ca ṭhathnemnak a chuahpi nakhnga ka hmaithlak lai ka timi si. Cu he pehtlai cun mipi he an niam tuk in ummi ka si kei cu seihcha si. Kha cu mipi nih an lung ka tlingh hrim lai timi te kha ka chim ngammi si. Pu Phir Mawng ta zeitin bantuk in dah MP tling law zeitin dah a fawinak cun Zokhua zong nih Zokhua peng zong nih in ton duh hna seh law naih niam tein zeitin dah anmah hlat lo in zeitin atu kan van chimmi kha na theih dih cang ko e zeitin dah mipi he pehtlaihnak na ser hnga? Kei cu bawi ngaingai zong a ṭuan balmi ka si lo e. Naihniam tein aho paoh hmanh nih an ka ton ngam ko lai tiah ka ruah. Cun keimah zong nih Khrihfa upa zong caan saupi ṭuan balmi ka si. Lungthin tangdornak cu a ngei ciami ka si. Mah cucaah cun mipi zong nih an ka ngamh ko lai i mipi zong he fawi tein kei cu khuate ummi ka si caah mu thil sining cang he thinlung chung taktak in mui hmuh kut tong in a thei ciami ka si caah aho paoh nih an ka ngamh lai i ho paoh zong ka ngamh hna lai i fawi tein mipi he kan i tong kho zungzal ko lai. Cun keimah zong hi ka ngan a dam i atu ah hin paih bual um sehlaw paih hmanh aa pai kho dingmi ka si. Cucaah cun khual zong a tlawng kho tuk dingmi ka si. Motor hau lo, cycle zong hau lo, ke hmanh in a tlawng kho dingmi ka si caah a zei si hmanh ah mipi nih an ka theihthiam lai i ka thing ka thinlung put zong an ka hngalh ko. Cun khuate si sining cang zong ka hngalh caah naihniam tein kan i pehtlai kho ko lai. Cun atu i party policy le khualtlawnnak tu kha cu aa pehtlai rua lo tiah ka ruah. Party nih cun an in thlauh lai lo tinak si ko he. An ka thlauh hmanh ah ka duh hnga mei? Khi cu ka duh lai lo. Mipi he mipi he naihniam te khuasak le tintuk cu pei kaa timh cu. An ka thlauh fawn lai lo, an ka a fial tu an ka fial lai. Okay. Si cun kan i lawm e. Pakhat a donghnak kan phan cang e. A donghnak si cang ko e. Tu minute 15 hrawng te caan kan ngei e. Mah chung ah cun van ti atu lio ah a linsa ngaimi cu Pu Thla Hre kha van hal ta ka duhmi cu nang cu sipin zong ah saupi rianṭuanmi a lu cem a lu bik zong saupi ṭuanmi na si caah a naite kha sipin nih aithing khuatelai in rak phorhmi aithing cu an hlonh piak dih ti si. E mah kong ah khan minung tampi an lungtling lo. E nangmah nih tah zeitin dah na hmuh? E mah nangmah nih na hmuh ning kong atu an hlonh ning kong kha nangmah na, na hmuh ning kha van kan chim law ma cun sipin phung le lam ha hi bantuk ah aa pehtlai ko timi pawl zong van kan chim ta law nangmah na hmuh ning. Hi hi aithing an tlaihmi kongkau he pehtlai hin chim ka duh lem lo nain i na vun ka hal ca ka chim hau mu i zeicah zapi thei in chim hau hi zeicah tiah cun hi he pehtlai hin aithing a zuartu nu nih khan phung a buar zong cu si kho men ko eh mu chiah lonak hmun ah a chiah si ahcun phungbuar si ti cu upadi ah um ko asinain eidin hi hrawh timi hi um bal lo sipin upadi ah khoka hmanh eidin hrawh um lai lo eidin hrawhmi cu zei dah si ti ahcun chemical aa telmi a yawng suse aa telmi kha pawl kha FDA he kan check tawn i atu Kawlram zong ah mah vialte kha kan check cu dih hnu in a buarmi cun expiry date si pawl kha pawl kha committee he ṭha tein sungphiat dih hnu ah mah khan phiat si si hrawh si cun atu bantuk i phung a buarmi hi cu dantat si dantat si dantat hmanh ah cun atu poma khonase hnih khonase nga khonase chau ayan dantat khawh si man siman kho koi dan zong tat khawh si dan zong zong cui khawh si i mah tikah hin phung a buar dan kha zoh u law a kam te ah chiahmi si ko cu mu a kam te ah chiahmi si ko i kha kha chia ti hlah paisin au i va thial khawh zong khi si ko cun mati na chiah ruangah 50 maw tingkhat maw dantat khawh zong cu si ko eh a hmaan ko sihmanhsehlaw atu i an rial i an hrawh timi khi cu an palh bak hi ah hin ahodah palh ti cun vuan palh zong lawng hi puh ding si lo committee an um mipi aiawh in sangkim nih thimmi committee an um upadi tlaitu cu committee si committee nih power a ngeihmi si tikah a kal dan te kha tlawmpal te ka vun chim lai hi upadi he pehtlai ni upadi ah 338 ah zeitindah ti ti ahcun kha bantuk phung a buarmi kha dan cu nan tat khawh ko ee ti asinain mah pension nih khan dan ka tat hlau taya yung ah ka yin sign lai ati sun a yin sign khawh ri ti dan nan tat lai lo te taya yung ah yin sign khawh ri pakhat a pahnihnak ah dan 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 a liam lo si cun a thilri kha ting piak i thu khuai yong chiah nai de ti thu khuai yong chiah timi cu hrawh si lo cu eidin si caah amah le kala po zein zuar si cu zuar i mah khan hmuhmi tangka chungin dan ce 50 ta cun 50 zu lai i a tangmi pai sin an pek than lai. Khakha upadi kal ning si. Khuika upadi le bylaw hmanh ah na ting lai i na hrawh piak lai timi eidin ah a um lo. Eidin timi kha hrawh piak phung si lo ti kha mah te kha tawifiannak vun chim ka duhmi si. I ṭuanvo ngei bik cu ho si ti ahcun committee an si. Committee cu mipi aiawhtu kan thimmi hna an si. Committee nih upadi thei dih. Hi upadi kha keimah zong cu U Thla Hre nih a sermi upadi si in ka ti rih. Hi 2013 sipin upadi hi kei ka ser lo. March thla an sermi si kei August thla ka phan. Pine hmu dirhmun in August thla ka phan mi si an rak ser cangmi si. An ser cangmi upadi zong ah nan hrawh dih lai timi um lo. Hi hi cu an i palh bak an i palh bak caah nawl hna seh. Keimah ka duh dan ahcun i nawl hna seh law thil cu ṭha ko lai. I a liam zong liam piak hna seh. Hi cu hrawh piak phung si lo. Thu khuai yong chia nai de timi cu zuar khawh si kala po zen a zuar lai i a tangmi kha amah an pek ṭhan lai. Dan ce kha cun zu lai. A phung si. Eidin kha hrawh phung si lo ti kha fiang te vun chim ka duhmi si. Okay, Pu Phir Phir Mawng ta nangmah na hmuh ning kan theih dih ko cang caah a kong kha kan chim ti lai lo e nangmah na hmuh ning mah a cangmi kong ah. Ah, kei cu atu Pu Thla Hre chim ning khan sipin upadi zong cu ka hngal lo sihmanhsehlaw an luan deuh ti ka hmuh. An luan rengreng tiah ka hmuh. I dawtnak thinlung ngeih ahcun a lamte kha aa dawhnak in tuan khawh tuah khawh a si komi kha luan tuk lakin rian an ṭuan tiah ka hmuh i an palh deuh ko tiah ka ruah. Okay. Kan i lawm i cun Pu Thla Hre kha pakhat te van hal kan duhmi hna cu atu ca kha anmah sipin zung nih kha an pek hna i mah zong kha online ah okay okay hmuh dih cang si ko. E mah a tuahtu hna media le anmah pastor pa kha zung ah rak chuak o nan chuah lo cun taza kan in cuai hna lai tiah khan anmah khan pek ṭhan hna i mah bantuk khi ta zeitluk tiang khi dah okay anmah sipin nih an tuah khawh i mah bantuk khi ta a phung si ma timi kha nangmah na theih tawk philh zong na philh pah cang lai nain. Oh, bai si. Ah, sipin nih kan te a kan cuai hna lai an ti te. An ti khi salau rak kan tong ngu law zung ah rak rak ra u nan nan rat lo ahcun a ca kha ka hin ka van chiah ko rua khat a ka chiah van kawl har lai e mah bantuk phun cu si ko. Rel a caan na ngei tu man rel te law kei ka thei lo i ma he pehtlai khan rak kan tong u an ti cun ka tong ko hna seh. Ton hi biaruah ding si. An lungtin lonak le anmah thil ngeitu nih ti thil ngeitu le pastor pawl zong an lungtinnak va chim ve ko hna seh. Pakhat le pakhat bia ruah ahcun thil ṭha chuak ko lai ti kha ka zumhnak si. Hmailei tu ah kha bantuk thil hrawh khawh ti hlah seh ti kha ka duhnak si. Okay, kan i lawm i atu cu a donghnak bik question si ko mah di cu nanmah nih khan nanmah le nan siaherhmi khan minute 2 ve hrawng na kan chimh te lai. E atu cu MP cu cu uk power ngeih duh cu si ko ko a foinak cun rianṭuannak nawl ngeih duh cu si ko e. E nan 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 me hmun he ka va a me ka han me hmun nan me hmun na me ummi pawl kha dawr hlun na thong 1801 um ti se pirota 3000 hei ti ko se khuathar ah 4000 me peng ah 4700 ma cun Zokhua peng ah 2200 hrawng um ti se e ma ah hin um ah zei A fawinak cun Pu Thla Hre na si ah zei ruang dah me peng nih hin nangmah hi me an in pek ding si ko an a si hnga ti na ruah zei ruang dah Pu Phiar Mawng nak hin na ta nak um ma cun CNLD in van Pu Van Chan Ceu nak in zei kha dah ka tuah kho deuh hnga ti na ruah ma cun atu Pu Rubin zong kha a um i mah an mah nak pawl atu hin na zuam cawh mi he minung pali an si te pali an si anmah panga an si oh panga an si anmah nak hin zei ruangah hin dan nangmah hi mi peng ca si zongah Zokhua peng ca si zongah Dawrhlun ca si zong Pirota khuathar ca si zongah nangmah hi thim an in thiam ahcun zei dah an miak nak si hnga zei ruang dah anmah nak in na zumh deuh nak na kan chim lo. Eh, a ṭha. Na ka halmi te ka ṭha tuk. Kei hi thimnak ka zuam tik hin ka tlangtar cu mizapi caah for our people timi hi si. Mizapi caah tiah ka tlangtar si. Cu chungah fim cang hna usih. Pakhatnak, a pahnihnak ah cozah ṭha ser usih. A pathumnak ah a tak in ṭuan usih timi kaa hmaithlakmi si. Hi he pehtlai in tinhmi policy zong mumal zong a fekmi te ka ngei ve i cu policy ka ngeihmi cu a tak in ka tuah khawh lai timi kaa zumh caah cu policy cu ka chiah ve mi si. Hi he pehtlai hin keimah hi vuanṭhan acozah dir acozah vuanṭhan dirhmun in kum so kum 40 a ṭuan ve mi ka si tikah ka experience vialte uknak zong ah kum 17 ka rak ṭuan GAD ah cu hnu ah sipin ah kum 23 ka ṭuan i upa tampi he pehtlai in rian kan ṭuan te experience vialte cun ka leadership skill vialte hi tampi midang nang ka ta deuh lai te ka ruah midang nang ka thiam deuh lai te ka ruah pakhat. Cu hnu ah rianṭuan ka hmaithlak tuk kei hi rianṭuan hi biatak tein a hmaithlak mi ka si. Mizapi aiawh in ka ṭuan lo nain vuanṭhan dirhmun in tampi ka rak ṭuan khawhmi le mi tampi he i bawm in tampi kan ṭuan khawhmi tampi a rak um. I mizapi aiawh dirhmun ka vun um ahcun a let tampi ka ṭuan khawh lai timi zong kha kaa zum fawn. I mipi lungduhmi ka theih tikah hin kan khua kan ram nih Halkha nih zeidah herh, mi peng ah zeidah herh, Zokhua peng ah zeidah herh timi zong hi kaa fiang tukmi si kan khua kan ram kan chuahkehnak si caah mu. Cun ram ram le miphun dawtnak ti tikah hin a miphun ka dawt ko e dinfelnak ka ṭuan ko lai an ti dih lai. Aho paoh nih an ti lai. Asinain dinfelnak ka ṭuan a timi paohpaoh kha zumh awk an sim si lo ti kha ruah hau. Zei zawn ah tiah cun dinfelnak kaa tlaih tiah zeihmanh ṭuan lo an um si ahcun malo masho mapiu an si lai i kan ca santlaihnak pakhat um lo. Ralṭha tein rianṭuanmi kan herh cang atu chan ah hin. Atu kan ram sining zoh tikhan ralṭha tein rianṭuan i mizapi mithmai zoh tein ralṭha tein rianṭuan i a tak in chuahpi kha kan herh cang. Thlennak a tampi tuah hau atu na vun ka hal lo si thlennak panga ka ti mi um panga na ti ca mu. Sinan kha kha cu na vun ka hal lo ka chim ti lai lo. I phungphai tampi zong ka theih. Department kipi phungphai tampi ka theih. I kan nih kan luh lio ah hin pitu vun ṭhan pitu asuya an rak kan ti. Pitu asuya pitu vun ṭhan tu cu asuya vun ṭhan mu naingan asuya ti si asuya vun ṭhan ti si amin a um han adang pitu ca do kan ṭuan hau cu pitu luthu ca kan ṭuan a hau a lo cuai kan piu ding mi hi service kan pek ding mi hi a cozah khi si lo pitu luthu hi si ka te dong kha ka hmai tlak cun thlennak hi a duh tukmi ka si caah thlennak tampi kaa timhmi um a bikin zei si ti ahcun sifak santlai lo caah mirum mi sifak thleidan lo tein kan mipi caah hin a takin rian ṭuan usih pakhat te ka vun chim lai kha khuatalei nan ra khuapi nan ra zung kip an kal titṭaw zong va si ko seh department kip ah an va kal lawaka zong va si ka kip ah thui zong va si ko seh an kal hnga ca tinu an ti lai an tin lai thla khat ah a phi chuak lo thla hnih ah a phi chuak lo thla thum ah a phi chuak lo a hnu an va kal than tikah na ca kan thlau rak pu than rak tin than an ti kha bantuk kha good governance si lo good governance si dingah cozah tha sak dingah cun kha kha ka hmai thlak lai nifatin an harmi ka tuah piak hna lai department kip ka o hna lai an lo thung lo mi zong ka theih pa ve caah kha vialte ning khan kha nan tuah piak hna lai tha te ka chim hna lai vui dang i ni hnih thum an cam mi kha ni khat cam in an dih lai kha vialte ka hmai thlak mi si caah atu i ka rival pawl he kan i zuam minung cu zuam phung si kei cu ka zuam mi hi personal si lo a party ka zuam ting ka ruah kei cu independent ka si caah cu ahcun party policy nan kal ko lai i a zei paoh si ah keimah nih cun hi ka me hmun chung i teinak ka hmuh si si ahcun ka me hmun chung minung vialte lung ka tlinh hrim lai timi kha kaa zumh caah atu bantukin hawinak in ka hmuh deuh awk si ko ka hmuh si si ahcun a tak in ka ṭuan fawn lai i an lung ka tling ko lai Halkha siseh khuachung siseh khuatalei siseh ṭhanchonak hi mithmuh kuttong ka tuah khawh hrimhrim lai ti kaa zumh caah hi te hi thimnak hin ka vun luhnak hi si timi te zong kha ka vun chim duhmi si ka lawm tuk. Okay, Pu Phir Mawng ta nan me hmun ah hin me dihlak thong 39 um. Thong 39 hrawng um e. E mah chung mipi vialte ah hin atu he pali cu zuamcawh tu cu na nei ve ko. Zeitin dah nangmah he anmah nak na tat na na an na an in thim deuh ding se zei ruang dah nangmah he thim na phu timi kha van kan chim ve ta law. Kannih Laimi hi sifak santlai lo dirhmun in a dirmi kan si. Khuate lei cu chim lo. Miupaw chung zong ah hin cozah rianṭuan cu an tlawmte. Kuli valek le dumhau tlawmte cio va tuah in a nung i aa cawmmi kan si tikah hin keimah cu thimnak ah hin midang nakin kaa tlak ko tiah ka ruahnak cu ka hme tein lothlo sifak fa ka si i ka si tikah hin a takin sifah harsat hi zeidah a lawh ti hi a hngalmi ka si. Sifah sifak lungput le khuasak ning hi khuapi chung ummi nakin cun a hngal deuhmi ka si. Tinṭan zong an nakin tam deuh ka kai. Cun hmuhtonmi zong tampi ka ngei. Annih cu caan cawng cun cozah rian an ṭuan i pension tiang a lami hna nak cun lothlo sifak hna sining cang cu a thei deuhmi ka si caah lothlo sifak hna nih anmah pum cawm ṭhanchonak caah cun minak cun an ka duh deuh ko lai timi kha ruahnak ka ngei ko. Cucaah minak cun me tam deuh an ka pek lai ka hmuh lai tiah kaa zum fawn i an caah biatak in rian a ṭuan kho dingmi ka si timi kha experience si zongah feeling a si zongah a ngeimi ka si. Cu ruangah cun minak in tam deuh ka hmu ko lai timi kha kaa ruahchanmi si. Kaa lawm. Okay, kan i lawm e. Kan biaruahnak cu seh law atu rak kan zohmi kan biaruahnak kan tuahmi hi Hakha peng in me hmun pakhat ah aa zuam dingmi an si. Amah aa zuam dingmi hna cu me hmun pakhat ah Hakha Hluttaw ah ṭhu ding in aa zuammi an si hna i Aa zuam dingmi hna cu Pu Phir Maung USDP, cun Pu Sani Thang Cung NLD, Pu Van Chan Ceu CNLD, cun Pu Thla Hre Independent le Pu Rubin Independent an si. An nih an me hmun he atu na kan van chim cangmi khan si hna i Dawrhlun Dawrhlun ah hin me 1800 um, Dawr Pirota ah 3200 hrawng um. Khuathar ah 4000 um i Zo me peng ah 4700 um i Zokhua peng ah 2200 um i an an me dihlak ah hin 30,000 le me a thla kho dingmi an me hmun ah 39,600 um i mah vial cun si. A dang pawl zong hi kan sawm ko hna nain an dang cu an i tel duh lo i anmah pahnih lawng har an tel min si. An dihlak cung kan i lawm i nanmah cung zong ah lawmhnak van chim ta ka duhmi cu kan nih American ram hi mah bantuk mah okay okay thimnak ah a lut dingmi pawl le mah bantuk biaruahnak an rak tuah hmasa bik kum he thongkhat zeilo ah an rak tuah cang i annih cu 1960 kum 1900 le kum 60 ah khan Nixon le Kennedy an rak tuah hmasa bik hna si. Nannih zong he van lop um khunnak cu Hakha Thantlang ah nanmah he a tuah hmasa bik men nan si ve. History zong ah a tla ding nan si rua te kan ruah i a zei va si poah ah tu cu kan chan he media chan si caah hrial ding tha hlei mi kha si lo caah khan a zei va si poah ah tuni a bia kan halmi hna tlamtling lomi um zong ah van ka theithiam law pumpak um ke a caan ah cun bia khi kan van chim sual mi khi um pah ve tawn ne. Nan nan pahnih cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i hnu zongah caan hna a rem ahcun caan hna kan van tin ṭhan ahcun ton zong kan i tong ṭhan te lai i atu cu a donghnak bik ah minute 3 veve hrawng te nanmah seherh le biacah nan duhmi kha van kan cah law cu a donghnak siseh law Pu Thla Hre nih khan van thok law ma cu minute 3 hrawng te ma cu hrawng na van ti ve la. Upatmi nu le pa u le nau hna, keimah cu Pu Thla Hre ka si. Tuan deuh khan keimah kong ka chim lio ah khan a baumi te pakhat cu kan nu hi 1980 kum ruk ah kan i um i Pi Khin Ci a si. Zokhua si ti te zong kha ka vun chim duh. Middle head in pension lami si ve, pension a lak kan lak kha a khat. I a donghnak te ah biachim ka duhmi cu keimah cu atu thong kum 20 thimnak ah independent in ka luh tikah a bik in ka hmaithlakmi cu thlennak hi si ko. Thlennak hi biatak tein ka tuah lai i a chuak bal lomi ka chuahter lai, a cang bal lomi ka canter lai. Cun mipi nih kan co bal lomi zong coter ding hi ka duhmi ka hmaithlak bikmi a si. I cu he pehtlai in a tak in a ṭuan dingmi ka si ko caah mipi nih nan, nan thinlung chung te nan ka chiah i teinak ka hmuh si si ahcun mipi ca bak ah luhlinh in ka ṭuan ko lai timi te kha vun chim ka duhmi si. I mipi nih kei cu independent ka si, party dohtu zong ka si lo, cun party nih hruai chommi zong ka si lo. I keimah le mipi karlak ah daltu party um lo, mipi le keimah karlak ah naihniam tein i pehtlaih khawh si. Kan herhmi paoh kum nga chung a tak in kan ṭuan si cun a tampi Halkha khuachung siseh, Halkha pengkulh chung siseh, khua tampi kan khua kan ram tampi ṭhanchonak hi kan tuah lai. Cu lawng si loin kan minung kilvennak le zohkhenhnak hi biatak tein fimthiamnak lei zong siseh, ngandamnak lei zong siseh, palen tampi pawcawmnak lei zong siseh, kaa sui ciami, kaa timh ciami tampi a um. Cucaah cun nan thinlung chung te ka chia ko u law teinak ka hmuh nakhnga hi nan zapi in kaan sawm duhmi hna a si. Ka logo ah khan thlapa le sum le sumkhal te ka vun cuanter. Thlapa cu ceunak nem te a kan petu si, mi zapi zan ah daihnak hnangamnak a kan petu si. Cu thlapa ka cuantermi cu thlapa i ceunak a kan pekmi cu nika thawng in a si bantukin keimah zong mipi thawng in mipi caah ceunak nemte pe khotu, daihnak hnangamnak pe khotu sining ti kha ka cuantermi si. Sum le sumkal cu kan pupa chan in kan pupa chan rak hmanmi si. Fangvoi facang fang vialte hi sum le sumkhal a phak hnu ah kan phomh dih hnu ah cute cun eidin a chuak i an rak kan cawmmi kan si. Atu miphunpi kan sinak zong hi sum le sumkhal in eidin an rak kan phomh kan hman i cutin miphunpi kan sinak hi si atu tiang te chin fapar tiang. Cucaah cun atu zongah coka zongah sum le sumkhal cu kan hman cite mephek le kha chuan phomhnak kan hmanmi si, nifatin kan hmanmi si. Keimah zong hi nanmah nih thinlung chung nan ka chiah i teinak ka hmuh si si ahcun sum le sumkhal bantukin ka hmang ve hna seh ka ti ka duh caah atu in mihi symbol te hi ka cuanter mi si ti zong kha vun chim ka duh. Nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian nih kan biak kan Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh ti hi ka thlacamnak si. Ka lawm tuk. Kan i lawm Pu Phir Phir Maung zaangfah tein nangmah. Keimah hi uknak lei zongah caan saupi rian ka ṭuan tikah hin ka hmuhtonmi tete cu khuate lei khuabawi he pul ana kan ngei lo. Sizungzi tein sianginn kan sakpi hna, lam kan cawhpi hna, leithuan kan cawhpi hna, electric mini hydro kan tuahpi hna. Hi vialte hi sizung kan tuahmi a si. I Pu Thla Hre nih hin Pa Mawng debate ah na chuak ngam hnga maw a ka ti a ka ti bal. U Hre khuabawi hmete ka ṭuan nain Hniarlawn i ka ṭuanmi lengluang khi rung zoh hmanh. Nanmah bantukin nawlngeihnak sangpi ah ṭhutdan ah a ṭhumi ka si ahcun rian hi tampi a ṭuan khomi phun ka si ee tiah ka ti. Cucaah cun keimah hi thingphor lothlo sifakmi hna nuncannak remhchun ding ka duh bik caah khan thingphor lothlo in aa cawmmi hna sifak canfakmi Laimi Hakha pengmi nih cun keimah hi me nan ka pek a si ahcun nan nunnak nan bo ah a remrelnak ding ah an ṭhithruai khotu hna ding ah hin aa tlak bik ka si ko rua tiah ka ruat. Ema cucaah cun ka kaa tinhmi ah ka biatlang ah Bible biatlang tar ka ngeihmi cu Filipi chung kha si. Kei ka nun cu Khrih a si ko a ti. Kei ka nunnak hi mipi ca a si ve ko. Cun a zumh lei lawng si loin temhinnak zong hi kan i ruah chih awk a si tiah ka tar chih i cucaah cun kei hi vawleicung chaw le va le ngeih le chiah rum timi hi ka ruat bal lo. I mipi ṭhanchonak tu hi a bik in a ruat zungzalmi ka si caah ka tuanbia zong hi rak ka hlathlai u law lih ka chim a si ahcun me rak ka pe hlah u. Sihmanhsehlaw biahmaan a chim ko nan ka ti a si ahcun nan caah ka nunnak ka caan pek ding hi ready ka si tiah ka bia ka donghter. Kaa lawm tuk. Ok, kan i lawm. Nan pahnih nan pahnih tlin cu ngah lo e pakhat khat cu tling te ko. Siseh lo kha kan i lawm kha kan zohtu zong kan i lawm. Thank you. Kha kan lawm kha.